Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, naik batas ke pasar Minggu, nunggu bungkusan pepaye mateng. Hati was-was selama menunggu. Saya kira abang ame rombongan kagak jadi datang. Wah, sembarangan aja Pak Erik, udah rapi dan gagap ini nggak jadi datang. Pergi ngaji ke Kuitang, ketemu guru, dia kudu cium tangan. Pak Erik kalau janji bakalan datang, kecuali kalau lagi ada halangan. Benar juga sih, Bang, kalau kayak begitu. Tapi ngomong-ngomong nih, Bang, abang datang beserta Pak Erik dan rombongan datang kemarin tujuannya mau ngapain? Masih nanya aja. Taruh kemeja dalam lemari, taruh delima di dalam jerami. Sengaja aye datang kemari mau ngajakin abang bersilaturahmi. Oh, baik kalau emang niat abang mau bersilaturahmi, karena silaturahmi emang disuruh di umat kita berturu-turu. Emang itu ajaran Nabi dan guru kita suruh supaya kita jangan pada keliru. Bener.